Kāti ko te rā tuarua tēnei o te hui hei wherawhera i te muna mō Iraina Asher, te wahine i ngaro noa e 8 tau ki muri. I taua hui anō tō mātou tangata a Rapaera Tāwhai, ā, kei a ia ngā taipitopito o te wā, Rapaera. Scotty, ko te pāpā me te tuakana o Iraina Asher nā kaikōrero tuatahi i te ata nei. Koinei te wā tuatahi i rono ai mātou i nā whakaaro o te whānau, enari ka rongo mātou i ētahi kōrero hou i te tokorua nā rāua a Iraina i whānai i te pō i naro atu rā ia. Koinei a Bobby Carroll, ko rāua ko tana hoa te whakamutuna ki te kite i a Iraina Asher. My assessment was that she was probably coming down off some LSD. Nā rāua ko tana hoa wahine a Asher i manaaki i mua i tōna narohana. She kept saying that she did not take drugs. A couple of times she said that she thought her drink had been spiked at a party at a house between 135 and 139 Piha Road. He hiahia tō rāua ki te waea atu ki nā pirihimana, enari hei tā rāua kāore a Asher i pai ki taua whakaaro. Iraina was fearful of the police. She had told us how she'd called the police. She said to me that the police were angry with her. I think if we had called the police and she had knowledge of that, she would have sped. Nā rāua ia i whānai, i horoi, i mahi moena hoki mōna, enari kāre i roa ka oma anō. I rongo te kōti nā whakaaro te whānau, i tō rātou mōhiotana hoki ki tōna mate whakapāhi. She would be erratic and irrational and emotional, yet physical displays of a lack of inhibitions was never a a behaviour she exhibited. Ko te whakaaro koinei pea te take i pēnei ai te āhua o Iraina Asher i te pō ka ngaro atu ia. Enari he whakaaro anō tō tētahi tākuta matatau ki taua mate. I think we've got to keep an open mind about the possibility, however, that there was some substance-induced change in this young woman, and we've heard that she tends not to use them herself. She'd been around people who took drugs and it just wasn't her, um, it wasn't her thing. He mārama te kitea kei te rono tonu te whānau i tōna narohana, e ai ki tōna pāpā, he maumau tāima noa iho tēnei arotakena. Whatever we do, whatever we say, it's not going to bring my, our Irena back. So, what's the point? Kei te iri tonu te pātai, mehemea rānei i raru ia inā whakapōauau i te aha atu rānei. Ko te tikana kia mutu rā nā kōrero a nā kaitaunaki i te rangi nei, hei āpōpō rono ai mātou i nā whakaaro o te kaiwhakawā, arā te kaiarotake i nā tūpāpaku Scotty. Kia ora Raparai, Rapaera, Rapaera Tāwhai tērā e te iwi i tō mātou tari i Tāmaki Makaurau.